Couple number 3, dancing the right wing. Are you ready?